Bien, el día de hoy tenemos que reparar un juego de comedor. Solo las sillas, no las mesas. Vamos a empezar por quitar la antigua tela. Y exactamente. Y vamos a quitar. Ok, ahora lo siguiente va a ser forrarle con esponja a la madera. Tenemos la madera y así tiene que quedar. Ahora, muchas gracias a la edición tenemos hecho los 6. Ahora también estábamos con las sillas, con las patas de las sillas algo flojas, entonces vamos a tener que